Último día del viaje a Colorado. Esto es Vail. Esto es para Gaby, que lo mira desde Denver. Vamos. ¡Tenés ahí! ¡Forever! No, tenés por acá. Por acá. Nuestra bajada por el mundo de los bumps. ¿Vos querías calentar las piernas? Ah, mamá. Allá en el fondo sigue habiendo bumps. No sé. ¡Hello, Conoco! Y si no vamos por allá y seguimos por ahí. No, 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 sí, sí hay una pista. Mirá, mirá cómo baja el tipo. Y vamos por allá a ver si podemos subir. No vamos a llegar ni en pedo, pero bueno. ¡Vamos, carajo! ¡Vamos, carajo!
Llegó el momento de descansar porque estoy muerto. ¿Pero viste la diferencia de hacer esto con piernas y sin piernas? Sí, boludo, nos morimos si no. Allá hay que pasar por aquí, no sé. ¿Allá? No sé. Pasamos por los bosques esos débiles. Los finitos. A ver, ¿qué hacen estos? Digamos que hacen esos que vienen ahí. ¿Para dónde van? Ok. Ok, Google. Ah, me parece que hay un camino ahí abajo, a ver. Sí, hay camino abajo. Dale, vamos para allá. Vamos para allá. Claro que sí. Let's go. Sí. Ya no para allá. Dale. Dale, Conoco. ¡Mira la rodilla! Se hace muy bien a las rodillas. Sí, obvio. Mamá, qué dura no está. Por ahí pasan, ¿ves? Tengo que ir para allá abajo. ¿Para allá entonces? Claro, Conoco. Y si no, claro, cortamos más por Sí, ahí. hay que ver si por ahí se puede pasar, pero vamos, de última volvemos. Dale. Ya la tabla.